Yes, danki pa kòrda mi. Ok, dus tema 12 òf tema 5, mi a bisa, dus e santifikashon ta hopi importante. Ok, ta demostrá ku hey, loke Hesus a kuminsá ku nos ta e ta funshoná, pasobra Dios tin poder, mesun kos ku e muher ku e dera, ah no, sí, òf laga nos bisa e e e e muher ku a wòrdu kuhé den adulterio, nan a bain pa konden'é, wak ki Hesus ta bai rospondé riba e pregunta aki di nan. Hesus no ta kondená e muhé, den otro palabra, e muhé ta kulpabel sí, pero Hesus a wou pa medio di fe, pa medio di fe ku e muhé tambe ta tin, Hesus a wou obrando wou. Right? Hesus obrando un hustisia den e muher ku e muher no tin. Osea, e muher ta normal shushi, e ta kulpabel, e ta den adulterio, el a peka bèrdat. Tambe e ta den un kondishon ei ku di su mes ta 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 muri tin ku muri, e mester wòrdu piedrá, pero atrobe en bes di e paga e preis di su piká, Hesus ta bai pag'é despues na e krus di Kalvario. Pero en todo, en, entretanto, e muher aki a risibí un hustisia ku no ta di dje, el a risibí pordon. Hesus di, Ami tampoko no ta kondená bo, pero bai i no peka mas. Ke men, den otro palabra, e mesun poder ku ta pordoná nos, e mesun poder ei ta hasi nos biba konforme e pordon. Right? Dus, no, Dios no ta pordoná nos, enton nos ta bai bèk, manera ta bisa, e porko ta bai bèk den e mesun lodo. Òf e kachó ta bolbe bèk na su saka. Ke men di, e ta mustra nos ku ei nos e bestia ta asesina, e no tin tino. Right? E ta, e ta, e tin e instinto gewoon, e no tin, kon ta bisa ku ei? Sí, e no ta razoná manera hende. Right? Pero nos si tin esei, anto nos no mester ta manera e kachó òf e porko. Dus de otro palabra, nos no por bai bèk den e bida bieu. Dus awor aki tin siguimentu tin ku Hesus den e bida ke tu bai, den santifikashon ke tu bai, nos tin ku bira mas i mas semehante na Hesus. Dus ta un kresementu tin. Anto e kresementu aki ta Dios so. Dor ku nos ta permitié, e por obra esei den nos. Anto evidensia ta kuminsá sali. Bo ta bisa, Ei, e shon aki, e tabata ta maldishoná, pero hey, e no ta maldishoná mas. Ei, e shon aki, ántes e hòmber aki tabata bebe, mir'é ta ta bati su kasá, pero awor aki E ta bebe mas. E hòmber ta hasi orashon. El a bira un hòmber di orashon, un hòmber di evangelismo. Ke men hende ta mira kambio, anto e kambio ta evidensia di un poder ku ta obra den e hende. Right? So bo ta bisa, e hòmber wak kon e hende ki tabata ta ántes no? Mira aki, un tabata un bista. Ke men e hende ta rekonosé Ku e hòmber kambia òf ku e muhé ki a kambia. Algu a sosodé den e bida. Right? Anto e santifikashon ei ta ta laga e ta ta e proseso ku nos ta sigui krese, krese. Anto e ta un evidensia públiko pa tur esnan ku konosé bo, konosé mi, konosé kalke un di nos, ku sa nos pasado, ta bisa e bèrdat, tin un kambio den e hende. Bo a mira dus P'esei enemigu tin rabia riba e mensahe pasobra dikon e no ta wòri ku bo boutisá, e no ta wòri ku bo bo ta bai iglesia, basta bo no kambia, right? Bai iglesia pero keda meun ko, boutisá numa keda meun ko, hasi tur loke bo ke pero keda meun ko, so dia bo kambia ta bira un evidensia. E mira, i es mas, ora ku nos no tin un transformashon, e ora ei e ta demostrá ku e enemigu tin e tin rason, ku hende no por warda e lei. Mira, so e ta e ta e ta e hende no por warda e lei. Anto e ora ei su claim ta sali berdadero, pero den e proseso di santifikashon aki Dios tin su yunan en bèrdat ta warda e mandamentu. Anto esei básikamente djis un instrukshon, un introdukshon pa nos por bula kinan bai bèk kaminda nos a keda. Um, awe, nega mi wak. Ya pasá m'a para un kaminda. Esaki ya pasá. Kere m'a para un kaminda akinan. Ya. Ok, nos ta bai ku esakinan. No sé ke bou. Sí. Tin ruman ku kere esei. Hebreonan 11. Awor fe ta e siguransa di kosnan ku hende ta spera i e konvikshon di kosnan ku hende no ta mira. Yes. Ke men di, laga nos bisa, bo no ta mira bo mes kambiando. Bo no ta mira bo mes tampoko aki poko dia, laga mi bisa un voorbeeld. Diso mi menshoná algu, bo no ta mira bo mes pará dilanti ta kanta. Right? Ta tene servisio di kanta. Right? Pero tur eseinan Dios por hasi, pero mas, diso mi menshoná algu, pero e punto ta fe. Bo no ta mira, pero e ta un siguransa sí di loke bo ta spera Dios hasi den bo, òf hasi pa bo òf den bo, òf pa kualke otro hende. Ok, bo tin e konvikshon, ke men e sertesa, ke men di siguransa di hey, e kòki ta bai sosodé den nòmber di Hesus. E por. Mire? Fe, juist. Dus e ta bisa, Romano 14, 23, Ma esun ku ta duda ta keda kondená si e kome, pasobra su komementu no ta bin di fe, i tur loke no ta bin di fe ta piká. Ku en bèrdat, ora bo nos kuminsá duda, e ta bai hiba na piká. Pasobra bo ta bisa, ok, kon duda por ta piká? Sí. So, ora bo duda, finalmente ki bo ta bai hasi? Bo ta duda di e palabra di Dios? Bo ta bai hasi ora loke enemigu ke pa bo hasi o pa nos hasi? Mira, dus nos tin ku kere ku e palabra di Dios ta bèrdat, ke ta sí i amèn, i loke Dios a primintí, eksaktamente lo e bai hasi tambe. E ta hasi un kos otro fu loke e bisa. Dus, Markos nuebe 23, Hesus a bisa, Hesus a bis'é, Si bo por, tur kos ta posibel pa esun ku ta kere. Ok, dus den e konteksto di santifikashon, birando mas i mas semehante na Hesus bèk, nos no ta mira e awòki. Foral ora bo kaba di, bo ta nobo nobo, eh, bo ta studiando, bo no ta mira bo mes aki par i aña komo un, nos bisa, mi kohe un ehèmpel, komiendo saludabel manera mi mester ta. Bo ta bisa, no, mi ta mira e koi, kon mi ta hasi yega einan, right? Pero tur kos ta posibel pa esun ku ta kere. Tur kos ta un proseso tambe, e ta kuminsá un kaminda, tin hende ta hasi dap mesora, tin hende tiki tiki, no ta tur hende su groeiproces ta mes mesun kos. Mesun kos ku un palo, bo ta mira tin un palo di lamunchi, un palo di sosaka, kada un su kresementu no ta mesun rápido. Right? Mesun kos nos, un di nos, kisas un di nos ta apel, un di nos ta sosaka, un di nos ta pera. Nos forma di krese ta distinto, pero sí tin algu ta tuma lugá den e interior. Right? Esei mester tei. E ta bisa den Mateo, no sa. Mateo 9, 22. Ma Hesus a drai wak i mirando e, el a bisa, Mi yu, tene kurashi, bo fe a salba bo. I mesora e muhé a bira bon. Dus kiko a salba e muhé? Su fe, su kerementu den Cristo, kerementu den loke e ta hasi, den loke e ta bisa. No sa, no. Kerementu den loke e ta bisa, ke men loke e bisa, kere. Ok, dus esaki tambe nos a lesa bia pasá. Sí, nos a lesa esaki bia pasá. Dus e ta bisa asina aki, Marko 6, 20. Tin ruman ku kere esei? Pasobra Herodes tabatin miedu di Juan, sabiendo ku e tabata un hòmber hustu i santu. Juist. Oké. Ke men Juan, dan ge Juan tabata un hòmber hustu i santu. Ke men, otro palabra foi kaminda santifikashon ta bini. Dus e tabata santu, e tabata un hòmber ku ta krese, krese, krese den altura. Ok? Krese, nos bisa, den su relashon ku Dios, den su bida, den su forma di ta, den su karakter. E tabata hustu, e tabata santu. Santu, e tabata apartá. Hustu, pasobra su bida ta klòp ku e mandamentunan, e tabata warda e mandamentu di Dios. Ok, den Hebreo 11:4 ta bisa pa medio di fe Abel a ofresé na Dios un mihó sakrifisio ku Kain, kende ta su ruman, dor di kual el a optené e testimonio ku e tabata hustu. Kende e hende hustu ta hasi loke ta korekto den bista di Dios. E ta kumpli ku su lei. Ok, dus esei ta hustu, hustu, hustisia, e lei ta hustisia. Dus e ta santu. Job 1, ku aki nan sa mira hòmbernan den Skritura ku tabata ser humano manera mi ku bo, mesun naturalesa malu manera nos, pero nan a biba un bida santu, nan ta tin un karakter hustu. Ok, e ta bisa, Bo a konsiderá mi sirbidó Job? No, Samuel. Mi sirbidó, pasobra no tin ningun hende manera e riba tera, un hende perfekto i rekto ku ta teme Dios i ku ta apartá su mes for di maldat. Mira, dus e ta santu, den otro palabra, e ta apartá. Santu, apartá su mes for di maldat. Dus, ora ku ariba e bisa ku Juan tabata ta un hòmber santu, den otro palabra, e tabata un hòmber ku ta apartá su mes for di maldat òf for di piká, ta p'esei e ta hustu tambe. Right? Dus, perfekto i rekto ku ta teme Dios. Men, Dios teme Dios ta ora nos tin rèspèt pa Dios. Referencia na Dios. Right? De obedencia na Dios. Samuel de para. Ok? Yes. Te asina leu tin pregunta kinan? Duidelijk. Duidelijk, ruman. Ja. Dus, tin ruman ku ke lesa Levítico 20, 26? Asina boso mester ta santu pa mi, pasobra ami, Señor, ta santu, i mi a apartá boso for di e pueblonan pa boso ta di mi. Amen. Ja, es ke mi ta bolbe usa e palabra, i nos ta bai bèk ku e, den Job 1:8, ku ta apartá su mes for di maldat. Aki nan bo ta haña e palabra santu, pa nan ta santu i mi a apartá boso for di e pueblo. E palabra apartá òf santu, dus e ta apartá pa un propósito spesial. Ora ku Dios yama nos, e ta apartá nos. Pa su servisio, pa su gloria, pa su honra. Ya nos no por ta den un otro via ta kana. Right? E ta apartá nos spesial pa kana den su obra. Pa hasi su boluntat. Juist. Ok. E ta bisa. E kosnan imposibel pa hende ta posibel pa Dios. Ok, hopi bon, sa. Lucas 18, 27. Amen. Sí. Tambe ke lesa. Ok. Dus loke ta in, e kosnan imposibel pa hende ta posibel pa Dios. Pinson, Loke ta imposibel pa hende ta posible pa Dios. Hopi bon. Amen. Djis e ta kuminsá duna lès. Awel si, si, tambe ta parti di dje. Ok. Dus e nos ta mira ku en berdat dus Dios por transformá kada un di nos, kambia kada un di nos. Dus e ta bisa esaki ku es, no sabe. Esaki na mente, e ta bisa e pensamentu di ku e hustisia di Kristu ta wòrdu imputá, ke men di na momento ku nos apseptá Kristu, right? E ta duna nos su hustisia, ke men esei ta nifiká imputá. E ta but'é riba nos, e ta buki riba nos, anto e ta bisa no por tin ningun mérito di nos parti. Ke men, kòrda bon, bo a bin malu, nos a bin malu, òf manera e muher a bin adul den fornikashon, sea den adulterio, òf nos a bin komo ladron, òf buraché, òf manera nos a bini ei, nos no tin hustisia di nos parti. Anto p'esei Hesus ta sali buta di dje pa nos, ke men e ta hasi nos e ora ei, ku hey, e Tata ta mira nos komo hustu, ok, dor ku ya siendo ku nos no tin nada, nos ta malu, right? Ta awor ta bay forma nos awor hasi nos manera dje. Ok, e ta bisa, sino komo un regalo gratuito di Dios, e ta un pensamentu presioso ku men hustisia di Kristu imputá. E ta bisa e enemigu di Dios i e di hende no ta dispuesto ku e bèrdat aki wòrdu presentá klaramente. Bo a mir'é? Dikon? Pasobra si nos sa awe ku nos por haña, di ku un ehèmpel, nos bisa un hende ku ta e tin un adikshon, nan mi kue un voorbeeld. E ta adikto na droga, eh? Adikto, ta drumi riba kaya. Pero si e hende sa ku Kristu tin poder pa sak'é fo'i di e kondishon, si e ta kere ko'i, anto si e hende ta kere ku su bida por kambia, wak, ta p'esei tin hende ta asta yega asina leu mata kurpa. Bo ta bisa, kiko ta hiba e hende pa mata kurpa? Paso e enemigu ta laga e hende mira ku e ta den un kondishon sin speransa. Right? No, no por tin kambio, asina lo bo biba, asina lo bo muri, asina lo bo keda. Pero siendo ku se ku Kristu, manera e teksto ta bisa, e kosnan imposibel pa hende ta posibel pa Dios. Ke men Dios por restourá, kambia, no importá kiko nos kondishon ta, den dje nos por wòrdu hasi kompleto. Nos por wòrdu hasi limpio, nos por wòrdu hasi liber, e por kibra e kadena di mi bisa ku ei? Di sklabitut, di bisio, whatever piká ke por ta, e tin e poder ei. Anto e enemigu no ke pa e esaki wòrdu presentá, pasobra e ta pèrdè hende no. Right? Bo tin mir'é por ehèmpel manera e ta siña ku ya nos no por vense. Anto, di mes di otro palabra, ora bo presentá e kòki, anto si e hende kere, e ta bisa, No, en bai si Hesus. El a pèrdè hende no. Right? Su reino ta bira chikí. E ta bisa porque el sabe, dus e sa ku si e hende risibié este mensahe aki kompletamente, su poder ta wòrdu destruí òf ta kibra. E ta bisa, si e por kontrolá e mentenan pa hasi nan duda, e inkredulidat i e skuridat ku ta komponé e eksperensia di esnan ku ta bisa di ta yunan di Dios, e por vense nan ku e tentashon. Wak, ku e tentashon ta bin, kòrda bon, wak nos ta den di dos fase, santifikashon. Dus bo ta yama ku hopi be e na apseptá Kristu, great. Pero hopi be bo ta yama ku hende kuminsá kana, kuminsá bin iglesia, kuminsá kana ku Kristu na promé lugá, pero despues e ta kai. Se bisa, "Hombre, ke pasa hende masha dia? Mi no ta tende di dje." Bisa, "Ai no, te a bai mundu bek." Paso e hende no ta mira ku tin un speransa pa su situashon. Bo komo e enemigu ta keda vensé riba e meun ko. Pero si e sa ku den Kristu tin poder pa vense kualke un tentashon, kualke un debilidat, kualke un hábito malu den hábito malu òf Tendensia di karakter malu. Sí, tin viktoria riba delaster, delaster, delaster un koko ku bo ta lucha kuné. Den Kristu. Right? Tin ora, ya, tin ora nos falta di fe, anto e echo ku nos no a muri kompleto, nos ami, nos self, nos mes boluntat ta bibu ketu bai, e koi tambe ta buta nos kai. Pero e sanger di Cristo tin tur poder pa yuda nos vense. Anto bo ta haña bo ku tin be manera e sita aki ta bisa, ku tin hende eigenlijk, ya, enemigo tambe ta usa hende pa prediká mensahenan pa hasi nos kere i pensa ku ei nos no por vense. Right? Nos a keda peka bai asina i tur Hesus bini, keda peka, keda peka, keda kai pidi pordon, kai pidi pordon. Right? Pero no ta esei ta loke e Scritura ta presenta. Ta presenta un Hesus ku tin tur poder. Ok. E ta bisa si nos ke tene e spiritu i e poder di e mensahe di tres angel, nos, nos, Samuel. Nos mester presentá e lei i evangelio huntu. Bo mir'é? Pues nan tin un kana man a man, so nan ta un pakete e ta. Nos no por lòs e lei for dje evangelio, pasobra ta dor di kibramentu dje lei evangelio mester a bin. Bo komo pa splika hende bèk kon nan ta hasi salba i tene bèk n'e lei ku a wòrdu kibrá. Ok, e ta bisa nan ta bai mantené. E bisa komo un poder ku ta obra di abou agitando e yunan di desobedensia pa anulá e lei di Dios i pisoteá òf trapa e bèrdat ku ta Kristu ta nos hustisia. Un poder di ariba ku ta move riba e kurasonnan, e ta bisa di esnan ku ta leal pa eksaltá e lei, elevá Hesus komo un Salbador kompleto. Kuma ki Hesus ta? Hesus ta un Salbador Kompleto. Kompleto. Kuma Hesus no ta traha trabou na mitar. Bo manera laga e ko trabou pi palu manera nan ta bisa. Ta salba, e ta salba kompleto. E ta kura, e ta kura kompleto. Bo apsept'é, e ta duna bo su hustisia kompleto. E ta duna bo di su spiritu kompletamente. Men tur kos e ta ekipá bo kuné pa bo por. Bisa ku e ta ekipá bo ku tur kos pa bo por ta perfekto. Yes. Ok. Nos sigui wak kiko mas tin. Sí, a ménos ku e poder divino ta wòrdu inkorporá den e eksperensia di e pueblo di Dios, e falsu teorianan i ideanan ta koutivá e mentenan. Kristu i su hustisia ta wòrdu abandoná di e eksperensia di hopi i e i su fe no tin poder nin bida. Boso mir'el? A ménos ku e poder divino wòrdu inkorporá den e eksperensia di e pueblo. Oke, dus te asina leu e ta komprendibel kon e enemigu ta trata sembra duda. Tenga bo kere ku bo no por vense, mi no por vense. Tur kos nos por vense, mi ruman. Tur tur kos. You name it. Tur kos ku bo ta sinta kuné, ta lucha kuné, den Hesus nos por vense ku ei. Por. Ne? Ok, wak, tin kos, a mi bisa esaki tambe. Tin kos bo por vense een, twee, drie. Tin kos ta tuma mas tempu. Right? Bo tin bai mas di orashon, sklama mas na Dios. Bo lucha. Pero e mester ta un deseo di bèrdat pa bo por vensé. E ta bisa kinan, e ta sigui bisa anto, nos iglesianan ta muri pa falta di konosementu, òf no, pa falta di e siñansa aserka di hustisia pa fe i otro bèrdatnan. Ok, dus di kon nos kere iglesia ta muri pa kousa di e siñansa aki spesífiko di hustisia pa medio di fe. Di kon nos kere iglesia ta muri? So no tin siñansa over dje kos nei. Dus no tin siñansa. Pa falta di konosementu bèrdat. Ok. Sí, falta de si nan mester t'ei, mensahe mester t'ei. Pero si e mensahe no t'ei, ta ki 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 ke ta kon e ta bai hasi e iglesia muri ora? Ki e mensahe tin ku dor di falta di dje iglesia ta muri? So, mes tin un rason di kon iglesia ta muri. Ok, falta di enseñansa, bèrdat. Pero den e señansa tin algu den e señansa ei ku mester mester si no e ta muri. E iglesia ta muri. Nan no ta, nan no ta prediká e bèrdat. Ok. Nan ta falta fe den Señor. Ok. Poder. E iglesia ta Poder. keda friu. Friu. Sandra ta bisa mester pone den práktika. Ja. Juist. Ke men e enseñansa aki ku ta eigenlijk e poder di Dios, enseñansa aki ta demostrá ku ora ku hende haña i risibí e mensahe aki, tin ku hañ'é, e tin ku haña e bon notisia aki, ku hey, mi ta malu, mi ta un pekador, pero hey, mi por ta otro, mi por ta santu, mi por ta rekto, mi por ta perfekto, mi por ta, manera nos a lesa hoy den Job unu, ok, mi por ta santu, mi por ta hustu, ok, mi no ta, pero mi por ta, mi por bira si, ok, no di mi mes, paso mi ta malu, pero ok, si mi permití Cristo awo obra den mi awo loke ami no tin, Ok? Anto yori atraves di Hesus e ko por bira posibel den mi, di kual ta un ko ku mi mester alkansá, pero mi no por alkans'é riba mi mes, e ta obr'é den mi. Ok? Dor ku ami ta habri, manera ta bisa ta mi pará na porta i ta bati, si un hende tende mi bos i habri, ke men si mi habri p'e drenta, E awor ta bai duna mi awor, ok, su bida, e pan, ah, su kurpa. Mi ta bai ta mas kome dje palabra, bira mas, mas manera dje, manera dje den karakter, manera dje den tur forma, manera dje. Anto ki ta pasa? Awor ta bira un eksperensia personal di bo ku Kristu, pasobra bo ta senando ku Hesus, ok, bo tin un relashon ku Hesus, dor ku bo a habri p'e drenta, anto souiso bo bida ta bai ta kambiando, transformando, bo ta bira un testimonio bibu. E iglesia no por muri si e tin e koki. Right? Pero pa falta di konosementu di e mensahe aki, pa dor ku e mensahe ta skars, souiso hende ya e ta biba un bida gewoon ku ya gewoon simplemente ta e nòmber kristiano e tin, pero for de rèst e no tin un verschil ku esnan ku no ta. Awor e úniko kos e tin su beibel ta kana kuné, ta papia un tiki di Dios, pero e bida mes. Ya, por isso e mundano mi ta biba mas mihó ku ne mes. Bo komprende? Dus e no tin poder, e ta un bida di falta di, no, no tin power, no tin transformashon, no tin nada. Right? Anto p'esei mes e ta mustra nos awe ku e señansa ki ta di vital importansia pa nos por biba riba level. Ok, nos por biba cristianismo, nos por biba e ko, e ko por ta un testimonio bibo ku hey, nos ta ku Hesus, Hesus ta obrando den nos. Ok, nos no por claim ku nos a yega top 100% ainda. Pero sí mi ta riba e kaminda. Nos a mir'é? Sí, nos mester ta habrí di kurason i mente, pasobra ku boka so e no ta yega. No. Anto es mas, ora bo sigui studia ta bisa bo ku, kua ta bisa? Mi wak si mi ta kòrda presis kon e ta bis'é. E ta, sí, e ta bisa action speak louder than words. Ke men di action ta papia mas ku mil palabra. Ke men pode ser sin ku bo bisa un hende nada, pero ora e mira bo, e mira bo, e ta bisa no, e kita, e ta otro. E ta di un otro mundo. E mundo aki, di e mundo aki, e ta otro. Pero esaki ta actua otro. Right? Entonces, e koe un testimonio, paso si hende conoce bo, un style, lo nan ta mira bo otro nan ta bisa bo. Nan ni conoce Dios, Dios cu hende ki ta sirbi. Sa e koe ta imposibel. Hende ki tu hende, hende ki tu hende cu mira rabia masha lieme, pero e no rabia. Ke men cambionan, cambionan cu ta bisa ta duna evidencia cu Dios ta obrando. Ke Dios ta poderoso, berdad, pa transforma. Dus p'esei me e iglesia sin experiencia aki, e ta muri. So ya, no tin novedad, no tin nada, no tin nada sosode den. Gewoon un entertainment, nan ta bin gewoon tur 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 servicio, bin canta, scucha un bon mensahe, bai bek. That's it. Ok, wak awo. E ta bisa promesa di Dios pa biba un bida sin pica of un bida cu victoria riba pica y tentacionnan den Cristo. Ok, Santiago 4:7. Tu mende cu ke lese? P'esei, someté boso na Dios, resistí diabel i e lo hui for di boso. Yes. Secuencia. Someté boso na Dios. Stap numero 1. So ora bon, diabel ta, mi ke men nos, nos, ora bon, un angel e ta caí, e tabata den presencia di Dios, su poder no a wordo kita, numa e tin limitacionnan, e tin liñanan ke no por cruza, pero su poder no a wordo kita, e ta tenta, e tin hopi astucia, e conoce palabra di Dios bon, e conoce Dios, e sa precies kiko Dios ke y no ke. Right? Anto, nos aki, débil manera nos ta ku un mente chikitu, ah, ta awor nos a bin, enemigo tin años di experiencia, miles di años, ta awor nos chikitu i ke pretende, no. Nos no por vencer riba nos mes. P'esei ta bisa bo someté boso na Dios. Ora bo someté na Dios ku ta todopoderoso, e ta bisa bo, ok, tal kos. Anto abo ta obedesé Dios. Anto de forma ei nos por resistí. Pasobra e enemigo ta bin ku su tentashon, e ta bisa bo tene ki hasta un karchi por nada aki pa bo bai awe nochi tin, kiko tin awe nochi? Juan Luis Guerra. Di Juan Luis Guerra, karchi, red carpet por nada, te dilanti. Ok? All, all inclusive, all inclusive. Ok? Tu kos, oferta. Right? Pero awe dice, no, e koi no. E koi, e koi, e koi ambiente no ta di Dios. Nan ta sirbi alcohol, e vestuario, no, e música. No, e koki no ta di Dios. Pero tu ku un hende ku a costuma i bo guste ko, e ta bira un tentacion. Right? So dis, lastu be, lastu be. Pero bo sa ku e palabra di Dios ta bisa bo, e ta un bataya den bo mente, pero bo ta someté na Dios. Bisa, Señor, mi sa ku e koki no ta di bo, e ambiente no ta di bo, Señor, yuda mi para pa e koki. Mi sa ku abo no ke, pero ami tin gana di bai sí, pero Señor, kita mi gana, yuda mi, kita e kos for mi. Bo ta lucha ku Dios, bo ta someté na Dios. Enemigu ta bolbe trai, ta bolbe purba, pero ora mira ku no, bo ta gehecht na Dios, bo ta, bo ta. E tin ku bai, e tin ku bai. Entonces Hesus a bisa, ta pará skibí. Tres be. Al final e enemigu di no, bai laga Hesus aki un ratu aki, ta bin bèk sí, pero bai ora, el a kansa mi, el a kansa mi, levanta mi bon. Right? Dus nos tambe mester resistí, pero den forma di tene na e palabra. So far so good? Ta komprendibel? Sí, Steven. Sí, Hasta bo ta Steven. pone mi hari. Da, kon ta real, kon e palabra di Dios ta gewoon, e ta asina ta, e ta bibu. Right? E palabra di Dios no ta un versje, e no ta un koko, ya, gewoon un set di regla pa sigui. Ma helaas mi tabata ku un señora, kisas boso lo a wak e, na Tele Curaçao, anto e tabata papia di, ku un testigu di Jehová. Anto foi chikitu, anto wak mi sa kuantu aña tin, pero e grandi ta asina, e di ta 40 aña, òf algu asina e tin den iglesia, pero e ke sali, eh? Dus e pressure, anyhow. Ku tur rekonosé e ke sali, pero den un kon el a menshoná, e di ku ya tin bien regla, anto el a menshoná un reglanan ku tambe tin ta ku ya, ku mester warda te bo kasa pa bo tin relashon ke sei nan, di kual eigenlijk ta bíbliko, sí, pero ya, e awor ke ta break free, eh, en ke ta den e opreshon mas, anto ja, nos ta mira eigenlijk ku tin bene ta wak religion komo un set di regla, ok? Pero eigenlijk Bijbel no ta un set di regla sin base. Ok? Dus tur kos ku Dios bisa e tin un base, tin un rason e ke protehá nos, pues e stima nos. En bisa Adam ku Eva no kome, dis so ja, t'ami ta Dios, t'ami ta the boss. Anto, ami ta bisa boso no kome, sino ku kos ta bon bon, no. Dios bisa no kome, so e dia bo kome bo ta muri. Dus e ke prevení nan pa nan no muri, pa nan no peka, pa nan pa diabel no gaña nan, el a bisa nan no kome. Right? Anto, mesun kos, Bijbel den su plen, den su totalidat, e no ta un buki di regla sin base. E tin lei den dje, sí, pero e lei ta un lei di amor, ke men, si e bisa bo kasa promé, no ta paso e no ke pa bo pasa dushi. Bo manera, e bisa no, kasa promé, so pa bo kasa bo tin ku pasa den un proseso, den un sentido ku ok, bo ta wak promé, e hende ku ke realmente ke mi, se ke mi, ke kasa ku mi, so ya, esei ta un señal ku lo e toch ke tin algu serio ku mi. Ke men, bo, bo, bo promé ku bo yega einan, bo ta pasa den algun fase. Pero si e fase nan no t'ei, anto ta Jan ku Piet. Right? Anto Dios ke protehá nos di malesa, protehá nos di kibramentu di kurason, protehá nos di un kantidat di kos, p'esei e lei no t'ei pa stroba bo, sino e lei t'ei pa kuida bo. Right? Versus di loke hende ta pensa, un set di regla. Ah, mi no por bebe mas. Si mi bira kristian, pero si mi no por dal mi vodka mas. Ja, e vodka no ta bon. E vodka no ta bon nin pa kristian, nin pa esun ku no ta kristian, nin pa niun hende. Right? Dus p'esei Dios ke bisa no, e alkohòl fermentá no ta bon. Right? Pa niun ser humano mes. Bo por ta un ateo mes, e alkohòl no ta bon pa bo. Ok. Dus, Bijbel no ta un set di regla sin base. Juan 8:11, i el a bisa ni un señal. I Hesus a bisa, ami tampoko no ta kondená bo, bai di awor padilanti, no peka mas. Imaginá e muhé ei. Di forma ei tabata gana su sèn. Esei tabata su bida años kaba. Bo imaginá bo di un frase di Hesus, e muhé lo por biba un bida sin bai bèk den su estado bieu? E ta fásil, no? Awor bo tin bo bandnan será ei den, bo amiga, bo amigunan, tur esei ban. Ai, ku e kèns bo ta hasi? Lastu be. Right? E no ta fásil. Pero, ku e poder di Hesus, e por tabata un testimonio bibu. E no a bai mas. Den kaminda el a sali. Den e kamber nan ei ku tabata den adulterio. En Dios tin poder, eh? Ok, tin ruman ku ke lesa promé Juan 3, 7 te ku 10? Hopi importante. Yu Yu chi- Yu chiki, Dal bai, man. Yu chikitunan, no laga ningun hende gaña boso. Esun ku ta praktiká hustisia ta hustu, meskos ku e ta hustu. Esun ku ta praktiká piká ta di diabel, pasobra diabel a hasi piká for di prinsipio. E Yu di Dios a paresé pa e propósito aki, pa e destruí e obranan di diabel. Ningun hende ku a nase di Dios no ta praktiká piká, pasobra su simia ta permanesé den dje, i e no por hasi piká pasobra el a nase di Dios. Juist. Ke men oké, laat ons skohe promé parti. Yu chikinan no laga niun hende gaña boso, esun ku praktiká hustisia ta hustu, meskos ku e, hoofdletter E, i meskos ku Dios ta hustu. Ke men oké, komprondé. Dus nos a apseptá Hesus, no ta bèrdat? Oké. Si nos apseptá Hesus ku ta hustu, nos apseptá Hesus ku ta santu, nos bai bèk un ratu. Ok, nos ta bai na e tres hòmbernan aki, Jòb, Abel, Juan. Tur tabata ta hustu, santu. Hustu, santu, hustu, santu. Rekto, perfekto, apartá for di maldat. Ser humano. Ata nan a bibe. Bijbel a deklará nan hustu. Awor nos nòmber tambe por bini. Na lugá di Abel, mi nòmber, bo nòmber, nos nòmber tambe por tei tòg? Amen. Juist. Ke men si nos pensa awe, ah no, e ke mi ta kere, boso no sinti fe. Right? Pero mi nòmber tambe, so Abel ta un hende. Abel ta un hòmber, un gai ya, ku a nanse ora ku piká ya drenta kaba. Ke men e meun lucha ku mi ta konon ku bo ta sinti, ku mi ta no tur ta sinti, Abel tambe a sintié. Job tambe. Juan a bin mas mas despues. Ke men ora ku e mundu ya kaba, ta tin manera un 4000 aña den piká kaba ta bai. Juan a nanse. Ok, Abel ta ta ainda un tiki mas fresh. Right? E mundu ta promé ku deluvio tabata mas fresh ainda, pero e tambe ta tin su luchanan, osea ta tin e naturalesa pecaminoso. Job a bin nanse mas despues di deluvio nei. Ok, pero Juan, ora ta tin ya 4000 aña kaba di piká ta bai. Ke men, pero finalmente, uiteindelijk no ta importá e tempu ku nan a biba, ta importá e Dios ku nan a sirbi. E Dios ta Dios Amén. di awe, ayer i tur eternidat. Ta e mesun Hesus. So awendia hende ta bisa, oh sí, pero ya, pero de tempu ta tin novela, de tempu ta tin WhatsApp, de tempu ta tin TikTok. Ta tin e barke kon ai. Nos ta bisa yenko, pero tur tempu ta menko. Pasobra diabel no a kambia, el a keda meun malbado, el a keda meun tata di mentira. Hesus a keda meun hustu, mesun amoroso, mesun miserikordioso. Ke men nada no a kambia den término di Dios. Segun aña, Dios no a bira mas, ménos òf mas amoroso, pasobra e ta amor. Diabel no a bira mas malbado, sino te koe e ta. Pasobra el a bisa den Juan 10:10. E ladron a bin pa hòrta, mata i destruí. Ok. Ok. Ja. Ok. Samuel ta pone mi ari show. Wel brood. Ok. No se queda. Sí, e ta bisa e rei. Esun ku praktiká hustisia ta hustu. Mira Dios, ki nos tin hasi? Praktiká e hustisia, praktiká e lei. A ta bisa esun ku praktiká piká ta di diabel. Pasobra akinan, promé Juan 3, e ta papiando di ken? E hende ku no apseptá Cristo òf e hende ku apseptá Cristo? Sí? Ki ruman ta pensa? Promé Juan 3, ta pa e hende ku a apseptá Cristo kaba òf pa e hende ku no apsept'é ainda? Hende ku aseptá Cristo. Kaba, juist. Juist. Pasobra dikon e ta bisa e ora esun ku praktiká piká ta di diabel. E hende sin Cristo en por yuda. Te ku e ta hasi. Pasobra esei ta su naturalesa, e no tin dominio riba dje. Right? E naturalesa ta inkontrolabel, ta e naturalesa ta kontrolá e hende. Pero, ora nos bini a Cristo ku e mesun naturalesa ke tu bai, so e naturalesa malu ku nos tin, ta tene binida di Hesus, Dios ta kit'é, pero e bon dje kos ta bo, ku ora nos binse ku Hesus, ku nos nos wòrdu hustifiká i drenta den e proseso di santifikashon, nos awor ta haña algu èkstra ku esnan afó no tin. Anto loke nos ta haña awor ta e spiritu santu, e poder dje spiritu santu ku ta bai obra den nos awor algu, laga nos bisa algu spiritual, algu fuera de lo komun, algu un poder extraordinario ku finalmente ta bai yuda nos pa biba un bida ku normal nos no por biba. So ken por biba un bida santu i hustu? No hende sin Dios. Right? Pero ku Cristo ta bai bira posibel. Anto awo, p'esei ta bisa esun ku praktika piká, ke men awo si nos ta praktika hustisia pasobra e ta hustu, dor ku e ta den nos, E ta duna nos e poder pa bib'é, pero si un hende ta praktiká piká tòg, e bo bisa ku e ta di Dios. So Dios ku piká no ta bai huntu. A mir'é? Dus okey, e ta bisa bo sí, pero diabel a hasi piká for e prinsipio, pero awor ta bisa, e Yu di Dios a aparesé pa e propósito aki. Juist p'esei, pakiko? E ta bisa pa e destruí e obranan di diabel. Na unda? Tantu loke e ta hasi, pero mas bien ainda den nos. A mira e enemigu ke manifestá, pero oke, e Yu di Dios, dor ke ta den nos, e ta kibra e power, e ta dominá e naturalesa, e ta dominá nos, na modo ku nos ta haña forsa pa vense. Vense, vense. P'esei ta bisa den versíkulo nuebe, Ni un hende, ke men ni sikiera un, ku a nanse di Dios, paso e ta bisa, no ta praktiká piká. Ke men nos no por ta bibando den piká si nos a nanse realmente di Dios, òf si Cristo ta ei den, den nos bida. Wak, ta pa nos peka. Pa fasi un piká, si nos ta, si nos tin Cristo, nos ta cristian, pa letterlijk bo tin ku bota Hesus un banda. Si no bo no por peka. Tin sa si nos tin experiencia ke koe. We hebben de record van de brood. Yu Oké, ken e ta? alsjeblieft. Yu ken e ta? Die valt de brood aan de groente of fruit. Dove mi arredi ora. E parte ku bo ta bisa bèrdat sí, ku nos tin ku pone Dios un banda pasobra tin ora bo bo sa bon bon ku e kos Sì, no ta bon, juist. bo ta bo sa vege weg anto tòg hasi. Juist. Sì, sì, sì. Ma tinko sì, anto mi te visto rumano mi mi ja. Mi sa, mi te quiere no stoer, inclusive mi tambe, no stoer mi te quiere tin experiência aí. Good, Então, se good. bote so, riba hold un rato, sa. Un, last two chance, last two chance. Sì, sì, quella, me hace un par, ma ne tiene te bisa mi, la me hace un par malo promedio, se mi te bautiza. Ok, dus we tingo bote so riba un hold, we tingo parkeren un rato e banda, va, pa come de picar aqui numa. Então, vou te bisa, me te pedir perdão depois, vai back se Jesus. Ah, é amoroso, e não tá bem legal, me den steak. Pero É, Steven, mi ta kere mas tantu ku ora e hendenan hasiele, e ta inkonsiente pasobra si bo ta konsiente, bo no por hasié pasobra bo konsenshi ta remordé bo. Até sim, me te co, hermano. Tá consciente, consciente, vou dizer. So, Espírito Santo te bisavo. Não hace coi. A bo sa que tá malo, bo sa que men não te co, bo não sa. Sa bo sa, bo e coco bo debe hacer te pica. Pero bo no posie ku Jesus e na bo tingo. Bo tin un als het ware, meneer bo sa, tapa Jesus, pa bo hace coi. Bis'é, Señor, bira bo kara un ratu. Sí, la me se pica aquí un rato. Sí, ta coco, ta cine ta, que men, mi te bisabo ya, mi te, que men no tin poco nos no hace of ta haciendo. Poco nos hace of ta haciendo. Right? Letterlijk moet Jesus un banda pa nos explicando. E namo de mira, ko mané texto de bisa ta verdad. Ni ende kwa nansi de Dios no ta práctica pica. Awo, esa que ta algo otro fe ora ku nos hace un cos plotseling. Volamos bisa un ejemplo, cabello, no, no bisa cabello, hein, pero bisa. Sin pensa. Sí, sin pensa, anto, por ejemplo, nos bisa nos kue ejemplo común, por ejemplo, pesnanguta den tráfico, anto nos bisa auto te auto curi tramba un trabalho dilante, heri lagabo dal auto, si bo no te bom controlabo de zondra, e si ainda e palavra na nossa, sabe, o sistema vou mandar. Right? Pero ora eu vou mandar palavra aí. Vou te dizer, no, mi mestre hace coisa. Deus perdoname, Deus perdoname. Você Mi sentiu konosé malo? kos ei. Sí, você sentiu malo, pero não estava de um corpo planeado. A ver, eh? Eu não estava de um corpo abiso, boto baia assim, um corpo plotseling a mané, bini, então, eu te mostrava sim, que ainda cota dembo. Eu tenho baia Jesus, Senhor, ma quiere com mi lo no al reaccionar así, pero ma reaccionar así. Ayúdame que te coi, você com? So tinha Deus te permitir certo coisa. Qual bo mira na onde bo falta. Pero se tem um outro assunto, foi ora me ta praticar picar. Pero praticar tá mais bem que bota hasi e co bira bo costumbre. Right? Ok. Você deve saber de prome Juan 2:1. Mi yu chiquinan, mi te escribi você cosna aqui, pa si acaso, of si un di você peca, você tem um abogado cerquetata que é de Cristo Jesus, e justo, man. Quando acordava, se você peca, você tem um abogado. Se você peca. Se não me este costume, pero é passa, mané, de caso de den tráfico aí. Right? Va mira, ma chiede, ma mi te tiene qualche buon domina, no, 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 mi falta ainda. Ok, então nada, eu rei, Jesus, aiutami a vencer caráter, aiutami a menos explosivo. Right? Pero het outro, pero mi vive vida gewoon, sai mané ai. Vamos né? Então, bisa pa soma su simia ta permanecer dentro. I e no por hasi piká, pasobra el a nase di Dios. Ke men, si nos a nase berdadero, Cristo Hesus den nos, su spiritu den nos, ora ku e tentashon bin, e ta mustra bo, bisa bo, ah, ah, no bai ko'i. I nos tin ku obedesé. Ora nos obedesé, ya, nos a vense tentashon. Ta bin mas, pero tur ku bin tin ku haña. Awor, tur flecha ku enemigu manda, nos tin ku blòk nan ku e Palabra di Dios. Right? Mas importante mes. Ok, nos ta bai rònt tafel en wak. Nos mira e ora ta kanando. Laat me djis wak un kos. Si a slide. Ah, ok. Ta nada. Ok. E ora ei nos a bai na Promé Korintio dies 13. Tur hende ke lesa? Sí, brother. Promé Korintio 10:3. Sí, 10:3. Sí. Sí. Dale Anto bai. ki vers? Promé Korintio 10:13. E ta riba pantaya. An 10:13. Ok. Ay, sí, ate aki. E ta bisa, Ningun tentacion fuera di loke tur hende ta pasa aden no a bini riba boso, i Dios ta fiel, kende lo no permití pa boso wòrdu tentá mas ku boso por soportá. Ma huntu ku e tentacion, e lo proveé salida tambe. Boso por soportá. Amen. Danki. Palabranan clave. Pasobra e ta bisa, pasobra tin bes nos ta bisa, ay no, mi no por resistí e koyo. Papiando di un cristian, e mundano bo ta comprende, pero e cristian no. No, no, nos no por comprende. E ta gewoon un cuestion di hey, ta ami mes kier a kai den dje. Pasobra Bijbel ta bisa ok, esun ku a nanse, manera ta bisa den Promé Juan 3:9, ku e simia di Dios ta den dje, e no por hasi piká. Entonces e presensia di Dios ta ei den dje. Ah, e ta rechasá piká. Ok, pero mi tin ku ban, pone Hesus un banda pa mi por hasi e piká. Anto, aki nan a bisa bo, e no ta permití pa nos wòrdu tentá mas ku nos por soportá. Ke men? P'esei mi a bisa hoy, diabel ta poderoso, souiso no todopoderoso manera Dios, pero e tin poder, pero su poder tin límite, right? E tin boundaries, e no por cruza cierto liña. Anto Dios ta wak p'e no cruz'é, pasobra Dios, kòrda bo, no ta nos tur su liña ta mesun kos. Dios sa ku, ok, esaki por wanta mas, ok, esaki ta por wanta un tiki ménos, ke men Dios tin tur kos kalkulá ku hey, te aki bo por yega ku Steven, right? Te aki bo por yega ku Clary, te aki bo por yega ku Esther. Anto, mesun ku el a bisa Job, Satanas a bisa Job, ok, laga mi, Satanas a bisa Dios, ok, laga mi mishi kuné. Anto, Dios a bis'é promé, ok, bo tin mag di hasi sierto kos, pero te aki, el a buta un liña p'e. Despues, ora el a purba Job, Job no a kai den piká, E di, Ya, souiso no, bo, ya, no ta laga mi mishi kuné, bo ta wak, pasobra mi ta kere Job, ya, el a pèrdè su konan, m'a kita su bestia, su baka, el a pèrdè sirbidó, su kas a kima, m'a kima tur e konai, tòg e hòmber keda fiel, sí, pasobra wak, laga mi mishi kuné. Dios di, Ok, ok, bon, e ora ei el a hisa e midí un tiki mas. El a duna diablo un tiki mas akseso, pero el a bis'é, Solamente no mishi ku su bida. Pero No Satanas, mat'é, sí. sí, juist, e no por a yega, e no por krusa e límite ei. Men, su poder ta limitá. Su konan ke por hasi ta limitá. Ke men, Dios tin a kalkulá. Ta p'esei no tin niun ser humano, ami, abo, nos niun, no por bisa, pero ya. Dios ta komprondé. Mi no sa bisa hopi be, eh? Dios ta komprondé. No, Dios no ta komprondé ku a kai den piká. E no ta komprondé di kon a kai den tentashon. Dikon? Pasobra nos ta bolbe bai bèk. Niun hende ku a nase di Dios no ta praktiká piká, pasobra su simia, esta Kristu Hesus, ta permanesé den dje, i e no por hasi piká, pasobra el a nase di Dios, e tin un naturalesa spiritual, ta e spiritu ta goberná bo. Right? Anto awor, e spiritu ta yuda nos ku, hey, e tentashon a bin, pero ta un tentashon ku bo por vense, huntu ku Kristu, lógikamente. Bo por vense, anto e rei ba sali vensedó for di e tentashon dje enemigu, pasobra ta bisa, Dios ta proveé un salida tambe pa boso por soportá. Ke nos por soportá e tentashon bíblikamente? Sí. E tentashon ta bin, e ta ferfelu? Sí. Pero nos por soport'é? Sí. Tin un kaminda di eskape? Sí. Ke men no tin niun tentashon ku bin, si nos wak bíblikamente, ku nos no por vense. Si nos no vense, pasobra un kaminda nos a laga e ami, nos a laga ki whatever, nos mester a buta Dios un banda. E no ta bai otro. Anto ya, ku e ta sosodé hopi ku nos, pero e no ta e idea pa sigui sosodé mas. Daniel tres djeshete, e ta bisa, Mi, mi mas si ta asina, ma kon den e prueba, den e pressure ku Sadrak, Mesak i Abednego ta hañ'é den dje, den e preshon, den e prueba, den e tentashon ei, anto nan no ta mira salida, pasobra nan ta mira Dios, un kon nan ta mira ta e sentensia ku e rei Nabucodonosor a bin kuné, ku si nan no buig pa e estatua di oro ku el a laga trai, nan lo bai den e fòrnu di kandela kayente kayente. Es mas, ora ku e rei a bisa, Bon, ta bèrdat boso no a buig? Nan a para riba, anto e rei di, Oke, hasi e fòrnu shete bia mas kayente. Men, mas pisá e tenta e prueba bin awor. Pero e hòmbernan aki di, No, Dios lo proveé un salida. Anto, si akaso ke no hasié, sabi Boso, boso wak ke ta bisa, nos Dios, kende nos ta sirbi, por libra nos. Bo wak ke Dios e ta habri un salida pa nos. Esei e Testament Bieu. For di e forno di kandela kayente kayente, esta e prueba, i e lo libra nos for di bo man. Pues den e kaso ei, Nabucodonosor, bo por kompar'é ku Satanas, lo e libra mi for di, libra nos for di bo man. Pero si e no hasi esei, e versíkulo ta sigui bisa, nos lo no bai tòg. A mira, dje hòmbernan aki tabata ta determiná. Ok, Hudas un 24, ke ta bisa? Awor, anto ke esaki nos ta bai terminá awenochi, awor na esun ku ta poderoso pa warda boso di trompeká. I pa hasi boso para sin kulpa den e presensia di su gloria ku gran alegria. Ke men normaliter, ora nos tin kulpa, nos no tin alegria. Ok, nos ta tristu, nos sinti nos malu. Pero, ora nos ta para sin kulpa, nos ta para ku alegria pasobra nos ta vensedó. Dor di ken? Dor di esun ku ta poderoso, no ami, no abo, no nos, sino esun ku ta poderoso pa warda nos di trompeká òf di kai òf di peka. E ta esun ku nos tin ku duna tur onor i gloria, gradisí Dios henter nos kurason ku e a yuda nos pa nos por a para firme kontra e trampanan dje enemigu, kontra e tentashonnan di e enemigu. Anto, eigenlijk nos mester yega pa nos por rond af, manera Proverbionan ocho diestres ta bisa, ku nos mester yega na odia maldat. Ya, nos mester yega na odia maldat, esei ta nifiká teme Dios, odia maldat. Tanto, si bo odia maldat, si ami odia maldat, nos no tin gana di hasié. Pero si nos no a yega na odia maldat, nos tin gana di hasié. Right? Te nan te kaminda ku nos ta buta Dios un banda. So, ainda nos tin smak den e maldat. Nos tin pidi Dios awe kita e smak den tur loke ta no, no ta bo boluntat. Di tur loke ta piká. Yuda mi haña asko di piká. Right? Ok, mi habri espasio pa wak si tin pregunta, observashon. Tabata hopi bon spliká, komprendibel, Stephen. Ok. Ok, sí, dus no tin ningun pregunta, observashon, e ta duidelijk. Ahorita, e ta bon. Nos ta continua otro siman ku Dios su poder. Ok. Brother ta, brother Steven, bon nochi, bon nochi, Bon nochi. rumana. Ta Kon ta, hermano? kuantor brother na kono a kuminsá paso ta hermana Lily a mand'é awoi pa mi. Ah, seis or pa shete or. Ah, ok, ok, sí. Sí, seis or pa shete or? No, ke mi bisa. Cinco or pa shete or. Cinco te mi ke me paso ma drenta añe paso mi no tabata na kas, mi a kore bai regel algo. Sí, Anto wor e tabata den kaba. juist, juist. No, cinco or pa seis or. Ah, ok. Juist, Ya mi sa. juist, juist, juist. Tremendo. Bueno, nos ta contento cu nos por a pasa den e les djawe, den e part dos di e tema. Awe nos a bai un tiki mas diep. Den dje otro siman cu Dios ke, nos ta sigui analisa e tema tan importante aki, santificacion, cual ta e proceso di bida largo, transformando, birando mas y mas semehante na nos Señor Jesucristo. Right? Dus nos ta bay clausura, nos ta bay reza tambe pa e ruman di nos ruman Lily, cu tin cu bay bolbe opera. P'esey e ruman Lily ta tin cu baha, pero nos ta bay reza. Bon? Nos baha nos cabes. Tata di amor, nos ta bo danki, Tata, p'e tema djawe, p'e studio djawe ku nos por a pasa huntu den dje. Abo a pone palabra na nos mente, abo por a hasi nos komprondé bo palabra, i tur esaki ta bin di bo. Pero nos a mira ku santifikashon ta esensial den nos bidanan komo bo representante, komo bo yunan, pa e mundu rondó por mira en bèrdat ku e sanger di Kristu tin poder i e trabou di Hesus no ta un trabou na mitar sino un trabou kompleto i e por transformá nos tur dia di nobo segun nos ta muri tur dia di nobo pa nos por parse mas manera nos Maestro, mas manera Kristu Hesus, nos Salbador. I tambe Señor nos ta presentá bo ruman di nos ruman Lily ku tin ku bolbe hasi un un operashon grandi pero Señor abo ta kuné den e sala di operashon pa asina ei Señor bo inspirá dòkternan tainan kuné bo angelnan santu kompañá rondoná e kama e sala di operashon pa asina Señor tene tur kos malu afó i ku e operashon aki por kana segun bo boluntat, Señor. Benshoná e famia Lily tambe ku a bai pa e por sigui keda konfia den bo, pues abo ta esun ku a kuminsá e bon obra i abo mes ta esun ku lo terminé. Danki, Tata, nos ta pidi den e nòmber di Hesus. Amen. Amen. Yes. Bueno, e ora ei nos ta um, topa otro siman ku Dios su poder.